Ko ʻAloisia, ko e fuatapu ia ʻi he ngoue vaine ʻa e ongo mātuʻa ko ʻAtonio pea mo Falahola Mafi ʻo Houma. ʻOku ʻi ai ʻa e fanga tehina ʻo ʻAloisia ʻe toko valu, pea mo hono fanga tuongaʻane ʻe toko fā. ʻE Linda, ko eni hoʻo fanga faʻē ʻeveʻeva. ʻAloisia, mau fiefia ʻi hoʻo fānau tama talangofua. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Kimuʻa ia pea toki fakahoko ʻa e tauʻolunga. Ko ia meʻa ʻe maʻu siʻi fanga faʻē ʻeveʻeva ʻa Linda ko e fanga faʻē masiva. Ka tuku pē muʻa ke u fakakakato hoku fatongia ki hoʻo fānau tama. Ko e vala ʻo Manusiuafu, hoa eni ʻo e faifekau ko Painiafu mei Kalifonia, ʻAmelika. Naʻa ne lava mai ko e fika ua ia kia ʻAloisia. ʻE huʻi hono kiekie ko e pulupulu ʻo e tamai naʻa ne foaki ʻa Linda ʻi he ʻaho ni, Siosifa Fīnau. Kātaki makataha toʻo atu ʻa e vala fakaʻoihuki ko eni, faʻē ʻeveʻeva ʻa Linda. Ko e vala hono ua, vala ia ʻo Pelenatita Mafi Young. ʻOku huʻi ia ko e pulupulu ʻo e tangata lea mei he faʻahi ʻo e tamai, mei he faʻahi ʻo e tangata mali ko Samuela Hukehuke. Ko e vala hono tolu, ko e vala ia ʻo Pelepetua Mafi Tatuila, pea ʻoku huʻi ia ki he tangata naʻa ne fakahoko e lea ʻi he faʻahi ko ia ʻo e fefine mali, ko Timote Fīnau. Ko e vala hono hoko, ko e vala ia ʻo Makeleta Mafi Tuʻumotoʻoa, coming all the way from Tonga. ʻOku foaki ia ki he tauhi lahi ʻo e Siasi Katolika naʻa ne lava mai, ko Kitsoni Kiteau. Ko e pulupulu ʻo e tauhi lahi. Ko e vala hono hoko, vala ia ʻo Seletute Mafi Pakofe. ʻOku foaki ia ki he taki ʻo e Potungāue Talavou ʻo e Siasi Saʻotātā, ko e Potungāue Talavou ia ʻa Linda pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Kātaki mai taha, huʻi atu. Ko e vala hono hoko, ko e vala ia ʻo Malia Mafi Palu. ʻOku foaki ia ki he kaungāmeʻa mamae ʻo Viliami pea mo ʻAloisia, talu ʻena tūʻuta heni he taʻu 1976. Ko Setaleki Mahe. Kātaki mai taha, huʻi atu. Ko e vala hono hoko, ko e vala ia ʻo e faʻē huki, Sosefo Mafi, ʻi he kau fononga ko ia ʻa Linda, ko ʻene ngaahi cousin kotoa pē. Ka ko e ʻa e kiʻi kaungāmeʻa mamae, ko Kaia Kupu, naʻa ne lava mai, ʻe ʻoatu ai e fakamālō Kaia, lava mai, mo hoko ko e kiʻi best friend, one of Linda's best friend. Thank you for coming. Huʻi atu ia kia Kaia Kupu. ʻAloisia, kuo lava ē siʻomau fatongia ki hoʻo fānau tama. Ko e tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga, ko e Falafihu Ongo Kumi, ʻaofiaki ʻa e fā Tuvalu. Ko e sisi lalo ni ʻo e fefine tauʻolunga, ko e Kietonga Fatufā. Foaki atu ia ka ʻi ai haʻamau tōnounou ʻi heʻemau fakahoko fatongia ʻi he efiafi ni, ke ke toki fakakakato ʻa ʻemau tōnounou. Mau ʻofa atu kiate koe pea mo hoʻo fānau tama angalelei. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ʻoku ou kole ke ke kātaki mai ʻAloisia, huʻi ʻa e tekiteki ʻo e fefine tauʻolunga. Ko e fefine tauʻolunga ko eni, ko e ʻofefine pē ia, tokotaha ʻoku ʻulutefua ʻa e faifekau Painiafu pea mo hono hoa ko Manusiuafu mei ʻAmelika. Ke ne fakahoko e tauʻolunga ʻa e fāmili masiva ko eni. Mau ʻofa lahi atu, pea ʻoku ou kole ke tā meʻa, taaʻi mai e foʻi fasi, fakaʻosi ʻaki ʻetau fiefia ʻo e pō ko eni.